Komandu F-FDTL tula boña fuzileirus ba Komandante Supremu Forsa Armada José Ramos Horta iha ámbitu aniversáriu Komponente Navál ba dala 21. Kinta-feira, loron 12 fulan Janeiru, tinan 2023, sai loron espesiál ba Komponente Navál, hodi festeja ezisténsia ne'ebé inisia tinan 21 liubá. Iha selebrasaun aniversáriu Komponente Navál ba dala 21, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Domingos Raul Falur Rate Laek, tula boña fuzileirus ba Komandante Supremu Forsa Armada José Ramos Horta, simu boña husi Komandu F-FDTL nu'udar onra ida. Komandante Supremu Forsa Armada José Ramos Horta ba militár Komponente Navál sira, liuhusi nia diskursu, husu atu kolabora ho entidade hotu, sosializa no fó treinamentu ba komunidade sira ne'ebé hela besik tasi, atu hatene salva an husi risku. Militares sira, Komponente Navál. Ita-nia tasi luan dala hitu, ita-nia rai-laran no povu barak hela besik tasi nian. Nune'e husu ba Komponente Navál atu kolabora ho entidade hotu-hotu, instituisaun sivíl, militár, polísia, ne'ebé haree kona-ba asuntu tasi nian, atu servisu hamutuk, sosializa, fó treinu ba povu ne'ebé hela besik tasi ibun kona-ba salvamentu, medidas prevensaun sira iha tasi ninin. Ho nune'e wainhira mosu dezastre ruma, sira bele salva an no ajuda malu. Nu'udar Komandante Supremu Forsa Armada, husu mós ba militár sira atu dezenvolve an sai marineiru di'ak, ho kultura tasi nian ne'ebé metin no buka atu adapta tuir realidade. Nu'udar imi-nia Komandante Supremu Forsa Armada, husu nafatin ba imi atu kontinua dezenvolve an sai marineiru di'ak, ho kultura tasi nian ne'ebé metin, buka atu adapta tuir realidade no aprende ba dezafiu foun sira. Liuliu, oinsá Komponente Navál tenke iha kapasidade atu halo manutensaun rasik ba ró sira. Manutensaun. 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 Ha'u temi ne'e dala tolu. Tanba iha rai ida-ne'e, liafuan manutensaun la tama iha ita-nia vokabuláriu. Iha Tetun la iha, iha Portugés la iha, iha instituisaun sira la iha. Tanba durante ne'e ita instituisaun Estadu sira hasoru problema boot maka manutensaun. Partisipa iha aniversáriu Komponente Navál, eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, ho nia espoza, membru governu balun, ofisiais militár no konvidadu sira. Reportajen Adaza Vieira, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.